Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja Januarir 21 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Organizations of Islamic Cooperation, OIC torfóttun usol aftakkár manúicoré Rohingya ókkol loiyóre dola óibolla adde Rohingya ókkolor hálotoré tazarot goríbolla bóli manúic di feçáibo dé yíanoré zana giyé. Malaysiar Foreign Minister Datuk Seri Anifah Aman hoóde ibáye hoóde OIC r contact group ibáre di feçá zaibou dé Rohingya ókkolor hálotoré tazarot goríbolla. Ibá óiye dé bicí Rohingya ókkolor dháke tákibou dé héndilla uggúa group bóli hoiyóre hoór. Yarbaade ibát ASEAN or torfóttun membar ókkol becá-becí dháke óiyoré tákibou dé yíanoré zana giyé. Januarir 19 taríkor news, The Star Online. Indonesiar uggúa NGO PKPU hoóde ibár torfóttun Mongdha de Bútidongolla diyán iskul modot goijjé, aró oinno zedún jinís lage edúnoré modot goijjé dé ibár uggúa mojlis Aikkafor mazé Januarir 21 taríkor mazé goijjé. Gorí baade ibár iskul edin yíanoré Myanmar governmentoré gosái diyé dé yíanoré zana giyé. 2012 lóti hodún Rohingyar madrasa, mosjid ókkol bon gorí rakí baade Myanmar midiyar torfóttun kessú mosjid ókkolot nomás foredde héndilla vidiyo ókkol goríyoré sára duniyaré zanaibálla kucíc gorédde yíanoré zana giyé. Amerikar ekkán mochúr online newspaper ziyánor nam Banner News, yíane Bormáttu decé dé duk faiyóre, toziya faiyóre decé dé Rohingya musolman ókkolottún 54 zonottún interview goijjé dé héçe tin zonor fisé ek zone Rohingya ókkoloré rape goijjé dé yíanolla bóli decé bóli hoiyóre juab diyé bóli hoiyóre Amerikar Banner Newsor torfóttun ekkán elannama niyalai diyé. Bútidongor Mongditong Okzu Soufarang hoóde zaga yíanor mazé military ókkol góliyóre becá-becí Rohingya ókkoloré zulum goijjé. Sira Ojoromoré bon goríyoré ibár fuzzendoré yó bon goijjé dé yíanoré zana giyé. Yarbaade Januarir 19 taríkor mazé fothu marer bóli hoiyóre military adde nejasong ókkol giyé. Zaiyóre fothu marite marite Muhammod Harun, bafor nam Abdul Motolib, honó hosúri sára ibár gósarangoré loi félaiyé dé yíanoré zana giyé. Yarbaade Muhammod Harun hoóde ibáye Ojoromor Tawon Keng zibá ehón toitar uore raikké, ibár loi zaiyóre gósarang saik goijjé dé ottót mazé ibár gósarangor mazé honó ekkán hosúri nái, ibáye honó ekkán hosúri nái dé yíano zana giyé. Yarbaade nejasong ókkole hoóde goto bosór fothu maijjé dé ibár sil nái bóli hoiyóre hosúri diyé, kintu tazarot gorí saádde sil ó asé, silot mazé tarík nái bóli hoiyóre e gorif manúic ibáttun 50,000 thiañ gunári loiyé dé yíanoré zana giyé. Mongdur doine Ngalung Uzi thanattún Asura Anabaing ókkol zaiyóre Rohingya ókkoloré bon gorí raikké dé bút ókkol no marilé yó laisenor thiañ diya foribó bóli hoiyóre zana diyé bóli hoiyóre hoór. Januarir 20 taríkor mazé Mongdur doine Chowpendu, Timbokwi, Chingkali, Inding, Towinchong, inot mazé Rohingya ókkolor bútoré no mari buágara rakíle yó laisenor thiañ ekkán bútor fisé 44,000 thiañ dóri diya foribó bóli hoiyóre zanai der. Októboror 9 taríkor baade Rohingya ókkolor honó ekkán bút masaibólla zaito no de dé yíanoré zana giyé. Yarbaade yó bút fanir uore tákile yó tuáñrattún laisenor boi ibá súra foribó bóli hoiyóre hoór. Ehón Chowpendu hoóde Cítorikkár yíanot mazé 45án bút asé. Kullung hoóde zaga yíanot mazé 29án bút asé, Cílhalit mazé 18án bút, Andangor mazé 43án bút asé, Bosórat mazé 22án bút asé. E bút inottún ekkánor fisé 44,000 thiañ dóri diya foribó bóli hoiyóre hoór. Yarbaade ehón honó ekkán Rohingyar bút baáre neilto no der, neilto no di baade yó laisenor bouk inoré bola zuri luwa baibolla kucíc gorér bóli hoiyóre farattún zanai der. Januarir 20 taríkor mazé Cáh Bazar hoóde zaga yíanot mazé Moddelor 560 nombor thairángottún 20 zon foijjonto military zaiyóre maincór kurá añc ókkol dóriyoré loi giyé. Yarbaade murar uore mosjid ziyán asé yíanoré saik goijjé. Saik gorí baade mosjid yíanor dháke ekkán Zokoriya, bafor nam Muhammod hoóde ibár gór asé. Ibár gór adde bíçare kuri kuriyoré military saik goijjé dé yíanoré zana giyé. Kintu manúic ókkoloré kessú no goré bóli hoiyóre hoór. Januarir 19 tarikor mazé Butidongor Dabrucong hoóde zaga híyanot mazé Ruáingga ókkole raitta farat mazé batti marer buli hoiyóre hosúri der. Zodi héndilla batti maredde óito gile hóraf manúic asé buli hoiyóre añára fara sai gorim buli hoiyóre Thairángottún hoiyé buli hoiyóre farilla ókkole zanai der. Yar baade militari ókkol farat mazé goríle kuñir mate de hétolla buli kuñir ókkolore gosái dibolla buli odhar goijjé buli hoiyóre farilla ókkole hóbor hoór. Mongdur uttoror Ruáingga Dong hoóde zaga híyanor mazé Abdul Cukkur, bafor nam Kalamiya, 93 bosóror mazé Januarir 20 tarikor mazé mogorifor baade entekal óiye de yíanoré zana giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibá eggúa burá biyaram loiyóre entekal óiye de yíanoré zana der. 21 tarikor din dinor 10 baze jonaza óibo de yíanoré zana giyé. Yar baade hár eggúa Ruáinggare duar aros gorér. Mongdur doine Cítorikká hoóde zaga híyanor mazé Óucoromu loi adde Óucoromu sáñti eggúa miliyóre eggúa rari beçiyain manúic, zibár nam Dóulu, bafor nam Nazir Husén, ibár gór beçáre Bangladecót giyé buli hoiyóre nizor fuainzóre beçattú neelai di ekkán zobinoré areggúa maincóre 3 lak thiañ diyóre bisiyóre hái felaiyé de yíanoré zana giyé. Zibá Cítorikkár Zadifarar Abu Kosidik hoóde ibáye 3 lak thiañ diyóre ibár beçagán loiyóre ibár fuainzóre górbari sára banai felaiyé buli hoiyóre zanai der. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel oré subscribe goró, Facebook page oré like goríle Arkan Times or daily news oré faiba de yíanoré hoitó sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.